Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst hi channel ya of course na ta khala Benny the President leyi nga ta yi kha yi linka of course to the events leti trendaka of course na Gagash na the twins exi mi ta ni khomela voice ya mina a yi humi kahle ni khome hi mukhuhlwani ya so ka siku ra ti 21 ta April hi fike hi vona Benny the President yi fika yi endla a short clip so hi ta yi kha yi tlanga a little bit so ka that short clip hi fike hi twa Benny the President yi vula leswi okay la yi promota Palms ne yona ya Palms right yi fike yi vula leswi kahlekahle a va fika va lo tirhambela mina ni ri nexe le Palms a ku ta endleka masingita lama nga tshama ma humelela lembe ra kan'we a tshembisa President Mayengani wa vulavula Okay mi yi twini musi loko mintirho yi nga vulavuli na yi vulavurisa na mi yi twini yi fike yi kombisa ku hamba vo rhamba yona ntsena yi ri one le Palms leyi a yi ta tlhela yi endla matimu leyi nga tshama yi ma endla thembiso yi vula yini well a yi ze ya kule mi nga ma hleketa ku e competition leyi khale yi ri kona between Gagash and Benny Mayengani mi nga ma hleketa ku hi 2022 ne ku ze ku va na event ya graduation ya Benny the President hi 28 ta May mani kuma yena the same exact date laha a ku ri na birthday celebration ya Gagash as you can see so the event leyi a ku ri khale kha yi tiva that day a ku ri ya Gagash yo a yi planiwe khale and then ya Benny Mayengani yi ta out of nowhere mani kuma yena so swilo leswiwa swa mecha because na laha event leyi a ku ri khale na khale kha yi tiva i birthday celebration ya the twins ya ti 22 ta April and then out of nowhere ku vuye ku ta this other event ya va Gagash yi nga ti 22 ta April as you can see so a Benny Mayengani i endle matimu that day sweswo a Simple Kitchen swi nge tumbetiwi na short clip at the background hi vona yale a ku tale ku tala like a ku tele leswo a ni nga tshama ni vona ndhawu yi tale ku fana na leswiya a ku tele guys yi a ni tiva ku na vanhu vangani a ku tele so still na kokwana ku na argument swi kahle ve khe hi ntlhantlha kahle mhaka leyi because ka event ya Benny President yi le Simple Kitchen a ku ri free entrance ma yi kuma yona mara loko hi languta leya va Gagash as you can see entrance fee a ku ri R100 ma vona nyana so eish swilo leswi swa confuse confuse because na sweswiwa still there is still a problem ma yi kuma yona because loko khe hi languta swa event leya vo Benny Mayengani leyi entrance fee leyi it's R100 ma yi vona ya general VIP is 300 VVIP is 2.5 and then loko u add leswa ti-alcohol ma swo yi nga gonya as high as 15,000 mara loko hi languta leyi yin'wana ya va Gagash liya entrance fee as you can see kwalano is cheaper it's 50 rand VIP is 200 rand VVIP is 300 rand swa ku still va ta ha ri low ngopfu so eish swilo leswi swa confuse swinene because swilo swa ti-events swa hlupha we need to consider many factors ma yi kuma yana because swi loko loko ku va ku tele ngopfu ka leya va Gagash wun'wana i ta ku i timhaka to entrance fee a yi ri hansi ngopfu ma yi kuma nyana and then wun'wana loko ko tala side lera va Benny Mayengani a Palms i ta fika a hlamusela ku i mhaka ku a Palms ku tshama ku tele that's why ku tele hala Ubuntu Kraal it's a new place ya ha ri new that's why a ku nga talanga ngopfu ma swi vona ku ya kwini hi mhaka leyi ma swi vona ku ya kwini se swi ta hlupha swinene so exi na majajelo ya kona a hi tivi ku ta jajisa ku yini ku vulavula ntiyiso mi ni to fika ni vula loko hi leti crowd mi ta ti vulavulela n'wina because ma swi ku there are many factors to consider loko ku ri amukeza subscribe a ni ta kombela mi tlika subscribe Namuntlha i Friday hi fanekele hi ya titimula ma yi vona ku i mani musi Hennis I Friday namuntlha va ka hina hi fanekele hi ya timula miri wa hina hi nwa tihenisi ku fana na van'wana hala Sunside Savannah Hennis.